Agenților, curăți cu Hanini, în Peterburg, de vină, ce sunt venite. Așa e de așa, de găsit, așa e de așa, mă duc, muzi mea, așa, așa, ne aici. Mă găsia, de aici, mă găsia, de aici, mă găsia, cu Hanini, în Peterburg. Tigeni, mă găsia, așa, Peter Borisone ca il Carlo Valese. Ia. Questi marano gente. Ia, ora io non mai idea che se ne avevo andato. Faglio mangiare un tohane, so. La mani poi si magari. Borisone, cai di certo, le vai di certo. E certo, se a quei che non si paga di niente, se ne vedi. Ale nu uita, nu ne părita, nu ne mărgiva dată pe veche tuba, nu se mingi. Ma võin sulle pilte näidata, seal viimas kors, kui ma käisin, siis saab mingi ülevaate ikka, ju. Ei, mis te mingi, taas ise minna. Ja nüüd see on, aga see on, seal peab, kui jääb nädala aegu võtta. Seal on mingi, on. Ainu, seal on ainuüks ühe maali kohta, see tüdruks sai rääkis, ma olen üks pikad lood, ju. Jah, jah. Ta on mingi muusud, no ta ongi muusud. Jah. Aga no eks nad on kokku võtnud sellega, see on huvitav mingi plaan ka, et seal on vähemalt riigi õigus antud, nad ei võidu sinna samasse jätta, aga vähemalt, et need oleks teise riigi omandid seal, vaata, mis on reaalselt teada, et on teise riigi omandid. Tagasi ka antud, ikka nendel, kus need sõjad, need on ammust, osa asju antakse tagasi ka, on antud. Meie asjad, kas meil on ka mingi list asjadest on, mida nad... No ega nad avalikult ei pruugi hoidagi meie asju kuskil, et nad ei liputa nende karbatavasti, näe mis me võtsime. Vaata, siin on sõjal, siis on sõjal profeet, nagu öeldakse. Noh, on. Noh, jah, on, jah. Noh, võeti, kaupe on kaupe. Sõjal profeet, aga osa on tohutu, kuradi, kelles maailmas on väärtuslikud. Nojah, seal välja ei saa panna, kui on ära, et see ära röövitud või varastatud. Siis mul on üldse, jah. Siin samamoodi, aga noh. Nüüd otsivad kulla rongid, aga ei tea, või on see müüt on. Kuskile Poolasse kaevandusse lükati, kui on Hitleri kuradi kulla rong. Otsivad siia maandidega. On, ja kunagi saab Poola veel selle kullaga vabaks osta ennast, rõh? Poola, aga nii tuleb nii üldest ka neid. No eks nad natukene peavad minema ka, sest praegu on... Ei, poolakad ongi ülbe rahvas nagu nii selles mõttes, et... Ongi väga ülbe, aga eks neile teist saksest tegid neile... Nad on selles mõttes head vennad ka vaata, et... Okei, nad... No selles mõttes ohtlikud on nagu ülbed, ei, ja nad võivad vales kohas üle piirimine kiiresti. Aga nad ei karda ka nemoodi, et kui see keegi nagu meelega munn on, vaata, siis nad ei hakka teesklema viisakad, siis nad lähe võtavad ja annavad molli nagu, mis on tegelikult normaalne. Poolaga on pares suur rahvus käega. Nad olid Eestis siin ainsid ühele, et seal tõru üks tuli aukuma, siin me käisime koos, panime neid kinni, vaata, neid mingis tiboliga siin sõitsid ringi. Ja siin nüüdkene liikuv see sirkus, vaata, noh, nad... Tiboli, ja siis... Keerasime seal, ma aitsin tal lahti monteerida selle asja seal, ma ütlesin, me ei üles küll niisugune jaba ei hakka parem. Aga seda tuleb keegi hakkas, mõli lihtsalt niisugune, no see pidi ikka täis munn olema. Näeb kaks kutti ja midagi, hakkas lihtsalt mölisema nende kallal, nagu see kutt läks nende juurde ja hakkas neile roppus ütlema, neile kahele poakale. No see peab lollakas peast olema, noh. Ja seda tuleb, ja siis ütles sellele tüübile niimoodi, ja siis tõukas seda poolakat. Ja poolakas ütles, et kuule, ma jätkasud siin kaamerat tal praegu, nagu, et kuule, et veel niimoodi tõmbled, siis me tõesti nagu anname, hoiatas ka veel vaata, ei, ja see klähvis edasi. Ja siis ta lihtsalt oligi, et nad tegid lihtsalt paar kiiret võtet, nagu, ja siis kutt jäi sinna maha ilusti. Et, noh, niimoodi, noh, nad olid lihtsalt tugevalt, aga lähedalt, nagu. Ja ta võimlid, noh, sa nagu nii näin, nelitav kisti ja kõrve. See on juba laste võim olnud, nagu sõja võim oli. Ja oli kõrgelt poolakad ja ungarlasi ja venelased, nii tankibrigaadud. Poolakest tõmmas puusest, selle kuradi 200 naela välja, igane suur mees. Tõmmas välja ja keeras ümber läpu seda, nii kuradi tavaliselt traadiga keeras.
Kindlasti oled näinud, kuulnud see vilm oli. Oh, see oligi Poola vilm oli ka, nelitam tüsti ja saab palka poeg. See on ka niisugune legendiri siiand, aga millegi pärast seda ei ole uuedele generatsioonidele üldse selgitatud seda teemat vaada, seda peaks uuesti tooma sisse tegelikult mingi... Aga nüüd ei ole hulga aastas näidatud, see teine oli üks oli Ungari vilm oli tuleb, mis ta tuleb, kapten Tengest oli, seda oleb näinud. Need on vaja mõlemad uuesse versiooni panna. Sest vana versioon oli vaata selle põhine, selle rahva tehtud, kes suutis lugeda. Ühesõnaga ta suutis ise ette kujutada puuduvad osad, sul ei olnud vaja ette joonista kõike, eks? Aga uus generatsioon, see oskus on peaaegu puudulik. Neil on vaja see teha uues versioonis. No mitte, sa Tom Cruise'i pead sinna panema, aga noh. Ja seal on niimoodi, et neil on vaja panna teaterlikult, mis need asjad, mis pead vanasti inimese peas endal pilt tekis. Need, peab, need pildid peab suures osas panema nüüd sinna pildi telekasse. No. Iga kuradi tallisel kooli vahel siis jooksid. See kapten Tengis oli pikem, või mõned, nelitam kisti, see oli pikem. Seda loeti veel muu nooruse ajal päris kõvas, et Tengis oli kõva lugemisteemare. See oli seriaalid. Vanemate seas. Iga hoviikul, kurad olid telekas, puustvalge telekas. Võtju, kui puukastiga oli, siis ta sõtta värvikest valitsele. Olid niuksel, kui värvikribad niuksel olid. Üleval oli, mäletel, niukene allikas oli, siis oli vahepeal oli mingi niuke ja oli rohelik. Kolme värvik olid, panid selle kuradi paperi sinna telekra ette nagu siin. Siis vaatasin värvi telekas. Aga selles mõttes tegelikult see on totter vaata, sest osas inimesi harjutati nagu nii ala arenenud tasemel asju vaatama, nagu oleks see mingi leiutiseks kõva. Samal ajal teised inimesed võtsid maagilisi seeni ja need, kes maagilisi seeni olid võtnud, ega seened ei toimunud teistmoodi vanasti, kui nad täna toimivad. No, ja siis tähendab, et see, mis see jumal hoiaks, kui ala arenenud neile võis tunduda see telekas tollal ajal, kui siis vaata, kui algeline see oli, ja siis nad olid nii imestunud, inimesed selle keerasid oma raadio jaama, samal ajal olid need seeni võtnud, nad oleks saanud nagu, no jumal hoiaks, millest nüüd kõik ilma jäädi. See, esimesed telekas, ma mäletan päris hästi, kui tuli, need puukassid olid, ma ei oski kõrda.